O le a tātou whaasoa i le awhionga pa ia le tua i le nei fo i tai au. O le matua wa o whiwhilia mo i tātou e maua mai le e soto. O lona mta upo e sfulu ma le fitu. A o lona whai upo e ono. E whapea le whaitawina. Whauta o te tūwai o luma i lunga o le papa i horepa. E te taia le papa o na puna mai lea o le vai. E whiinu ai le nuu. Whauta e te tūwai o luma i lunga o le papa i horepa. E te taia le papa o na puna mai ai lea o le vai. E whiinu ai le nuu. O lo tātou soifuanga mo lo tātou wola. E le aise ato toa i lo tātou sio manga. O lona winga o lau whamtalanga. E ei taimi e le mautonu ai o tātou langona. Ma le ai fo se manatu i lo tātou whamoe moe. O na tātou ngana ina lea ua matangi vale ina le fōlaunga. Pe ao ina pesi mai le whai le vai. O na lo fia lea o tātou sā fōlau. E whapenda le mea sa tupu i le whenga inga fōu. I le malanga i Jesu malo na au soo a ngai i Karileia. Po le isi i tu vai. Whai mai le whamtalanga o laito o wha Jesu li tau mua. Po le waa fōi. Ai oso whaia e le peau. Motangi vale ina le fōlaunga. O na le mautonu leo leo so. Whai mai le tala ua tātou mauti noa. Whawhangu Jesu. Na malei fua mai le lii mana tā ofi ina le matangi. Ai maise o le whawhi le muina. O le whawhi tā uli o lo whengai mai tātou. E whapena se ta oto o le whamtalanga lea. E le e soto o lona mta upu e sfulma le fitu. O taimi le mautonu o le taitai. Po mose i le ngā luenga sa to tofi ai o ia e le tua. E whaima taitai o Israelu. Na te awa e se ina Israelu. Mai le nuu ai kupito e peo na tātou talano aina so. Whai mai le whamtalanga lea o tātou whaitauina. Le vai ason te nei. Sa whai loa ai e le tua. Le auina mai o lona alo Jesu ke riso. Ina ia maua le ola e tātou o e whatua tua ia te ia. E ala i le manai mai le langi. Lea sa whetalai ai Jesu o au o le areto. Na aluifo mai le langi. O le tae ao le nei, o leo le a tātou vāwa ai, i lea fionga le tua sa whata oto mai le soto, o le awaifo ina, po o le awina ifo e le tua, o le anganga pa ia i le atunuu po Israelu. Whai mai leo le whamtalanga o le matua le sa o au filifilia. Whauta, o te tūwai o luma i lunga le papa i horepa, e te taia le papa o na puna mai ai lea o le vai, e whiinu ai le nuu. Le le mautonu o le au auna ia mose, ma le tuu fesili o lona loto, na mafu ai o na ia fesili le atua i ovae. Se ea se mea o te whaia i le nei nuu. A wā, ua a o lava i na whasiotia, e Israelu le au auna taitai. O lona winga o lea whamtalanga, pe a tatou sila ma mata i le amatanga, e leo se mea le anga, pe o se anga sala Israelu, le manao i le vai. Ai o lota oto ai i le nei tusi atoa, le whaupunga e whaima autu, o le pule a le atua, po lana pule a wao. Whai mai le whamtalanga, e pule ale atua po whea ave yeilo na lu.
Aisea, ona lo iai le fofoanga le tua, ma lona wha moe e te tau ona wha ai pea lo tātou wola, ma wha mata pea le soifuanga i lona mamalu, ma lona matautia, ma lona alofa. Whai mai le whamtalanga. Mose, wale eise vai. Ua sila fia ele atua, refiti o le ele matutu, ele mau se vai. Whai mai le whamtalanga, ua pasi nisi nuu e lua, o lo ta oto ina mta upu e tolu lona whamtalaina, ai o ia refiti on whai mai lea, tō la wapia i nā Israelu, ai o le no fuanga i le eise vai. O lona winga la, o le fina ngalo le atua i lo tātou wola, e pule a le atua i lo tātou sisiomanga. Po whea tātou te toa iai, po whea foi e fina ngalo e wha mautu ai le wholaunga. Leo tātou wawa ai le tala, o fina ngalo le atua, se i wha mautu lo tātou wola, o tātou o tangata mamango. O tātou ele matutu, se i fui ele atua, pe se i au mai ele atua, le vai e tau o le vai o le ola, e inu ai lo nu. Vai mai leo Mose, le atua, po o Jehovai, le ase mea o te whai ele nuu lea. Ua o aino le awhetongi au i maa. Vai mai le atua. Mose, e leo se mele nai te whesini mai ai a tea. O le mele nā au, o te whaatonu ai a te oe. O lona winga o lea tala, o a whainga tai lo tātou wola, whaale taitai, o a whainga tai lo tātou wola, whaale au auna le atua, ia tātou ono sai, ma whaatari tali le atua. I lana lava pule. Ai mai leo le tala le atua, ia tango la Mose, alue au mai ni toi ina o Israelu, ma e avele to sa e tei ai le vai tafe. Mose, o te manao ia te oe, le pule sa o watu ia te oe, e wha matu tu ai le sami. O te manao fo ia te oe, e te wha ngā ina le pule le nā, e wha tafe ai le vai, i le ele matutu. Talau o tātou mana malama. Whai mai na whaaloa loa ai e Mose, le tō o na mātū ai leo le ele mo Israelu, ai anga i tonu le vai, o lona winga o lea whamtalanga, o le pule le tua, na te wha mātū ai le ele i lau fōlaunga, o le pule foi le tua, na te wha inu ai lou ngā lala. Nā le winga o le mea. Pe a whai tātou te whātutua i le tua. A si sila iai, whai mai le tusi, ave nisi toi ina. O lona winga, e leo Israelu atoa, o le mui, po le to mumu, ma tofo i le tua, ai o lo iai foi nisi, e tāpua i ma muli i le tua. Whai mai leo le tala a le tua. Ave lo to o le nā Mose. Le to o le asa. Sa i loa ai e le lalolangi. Sa mata ai le lalolangi. Ma vava ai Israelu. I le mamalu o le atua. Sa autuina ia te oe le pule. Ina ia whamatu ai le fōlaunga. Pe whamatu ai le ala. E te savali ai. Wha mai na ave le Mose. Wha mai leo le atua. Le sa tātou whaitauina le tātou matua. Mose, o te tūi o luma. O te tūi o luma i lunga o le papa i horepa, e te taia le papa, o na tafe mai leo le vai, e whiinu ai le nu. Le au le nā o lo fina ngalo le atua e tau atu ia Israelu o lana pule ma lona fina ngalo whaito tasi e whainu mi ai tātou i lona alofa. Tālo na winga o lea matua.
tolu mea nai ai tonu le matua. Mai le vaenga mua. Whauta o te tū i o luma. O le vaenga lona lua whai mai, e te taia le papa. Tolu. E puna mai le vai. O lona winga o lea whamtalanga, se ase fina ngalo lea tua, o lo tanu mia i e manao i nei e whaai loa mai i ai tātou, ai mai se o le lalolangi, ma e whātua tua i lona suafa. Po Israelu fo. Mai leo se manatu. Whailoa ia Israelu le pule le tua. O lona winga o lea whamtalanga. E le fina ngalo le tua e whailoa na oe le taita. E le fina ngalo le tua na o le whaife au na te vaai i le pule le tua. Le ai whai mai le tala le tusi e fina ngalo le tua ina ia vaai tangata uma i lona mamalu malana pule. E se le tāua o lea fo'i whamtalanga. O na whai mai le tala le tusi, o te tū i o luma. O lona winga o lai tanu mia i nā, le tala le atua mose wa ai mai a te au. E le ai se mea tātou te mawhaia, iso tātou wata mai, oso tātou poto, oso tātou malosi, e au noa malau sila, ma e wa ai le atua. Le whamoe moe o le atua mo i tātou, se ase mea tātou te mawhatia ai, se ase whawhita auri tātou te whitai ai, tapataula i le atua. Wa ai le atua lai sila mai a te oe, whai mai le atua o te tū i o luma. Au whē tū ai, e tū i lunga le papa i ho repa. Tātou malama mai loa o repa e whai ngoa o le maunga o le atua. Whai mai e sa o iei ia mose i le taimi o leo mā moe i mā moe le tō lua, o le tamā o lona tō lua. A o leo toi ave le atua iei, whai mai o le papa nai ho repa mose o i nā o te tū ai. Pe e te tū ai. O te waai atu ia te oe, o e tū i lunga o le papa. O na e teia leo le papa. Te loa e tō tele nisi e whisiringia lea fo i whamai moe. Ai a sila iai i le whatonunga lea tua whai mai e te taia le papa. O lo tanu mia mana tia i nā i le au afa pa ia lea tua lona fina ngalo o Jesu Keriso o le papa. E te taia le papa o lona winga ua whai loa mai e mose i le lalolangi, ma Israelu, ma le au whai tau tuspa ia, e maliu Keriso. Lona winga a le maliu Keriso e le puna mai le vai. O le whamtalanga nā le tuspa ia e winga i le matua lea. E te taia le papa mose o na tafe mai leo le vai. O lona winga o le whātusa le nā ua whātaoto e le atua i le e soto sa ia whātaoto ina i le amatanga i le kenese o maia i nā tātou whaia le tangata i lo tātou whātusa. O lona winga e au whātasi le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia, o le vai le whai mai e le tusi pa ia, pe le mori mau e soto. Sa whātaoto e le atua ia mose, le anganga pa ia, e a wina ifo e le atua, pe a o Jesu i lona mamaru. Whai tau ina atu le mau lea mai le Ioane o lona mta upo e fitu, ale whai upo e tolus fulma le valu se o le tolus fulma le iwa. Whai mai ia le whetalai ngā Jesu. O se whātua tua mai ia te au. E whāpei o na whai mai o le tusi. E tawhe mai o vai tawhe mai te tonu ia te ia, o le vai ola. Ua whetalai atu o ia i le nā upu, i le anganga e maua e i la tou, ua whātua tua ia te ia, a wā o na pō ia,
e le i mau ai le nganga pa ia, a wae le i o Yesu ke riso i lona mamanu. O lona winga le nganga pa ia ua fola e le atua, pe a fai e o Yesu ke riso i lona mamanu. E mawalo na maliu, o na toso i fua manu malo mai lea. Fai mai Yesu o te alu, o na wina i fo lea o le sosoani i ate o tau. Le nganga pa ia lea tātou te sapi ai nei. Le nganga pa ia sa mai e le tua, fai mai le whamtalanga e tafe mai pei o le vai tafe. E puna mai e o i le ola e whaavau, e pei o na feta lai Yesu le fine Samaria. A inu le vai lea, te toi fia inu foi. A o se inu le vai o te avatu i a te ia. E le toi fia inu. A wai a vea ma vai e puna i lunga le ola e whaavau. O le vai e ola. Le anganga pa ia i lo tātou ola, ia whaima ola e tanga i a te tātou i le vai taule nei. O lota oto ai nā, le mauma le wha ato aina o le tuspa ia, taimi o le atua, taimi o Yesu ke riso, ua tātou soi fua i le taimi o le anganga pa ia. Ma fua i sea, pule le atua. E pula le atua i lana fofoanga, e pula le atua i lona fina ngalo, o a mea tātou te whaia. Tātou la lafo i le atua. Tātou saili i le atua, ina i au mai, lona nganga pa ia, e tautolua ina lo tātou wola awauna. Pai mai le tāla al kori, ni tō leo te tusia i. A wana la tō winu le papa whaalea nganga. Sa muli atu ia te i la tō. O le nā papa foi, o ke riso lea. Tala nā la apostolo le kalesia ko nito, ta upes fulu fai upes fulu mal fa. A wasa la tō winu le papa whaalea nganga. Ke riso whaalea nganga. Ke riso sa muli ia te o tō. Fai mai le tala lai le tusi whenga inga tuai. Sa avea o le ao e whaani utu le ao, ma le afi e whaani utu le pō. O i nā lo ta oto ai, le leo leonga, ma le sila whanga le atua i lo tātou wola, na te le tu ua i tātou e pei o e mātua oti. Na te le tu la foina lo soifua mo tātou wola, ta si lava lo tātou wha moe, ta lia o ia. Fai mai le tala le tusi, o se whatua tua ia te au. Whatua tua ia Yesu ke riso, whapei o na whai mai o le tusi. E tafe mai ia te ia le vai tafe. Mai to tonu ia te ia o le vai ola. A unole maliu o ke riso, e le aise vai ola. Lona winga o lea whamtalanga, o le atoanga lea o le finangalo le tua. Maliu Yesu ke riso, a fio i le langi, ai a wina mai lona nganga pa ia, e mafuta mai tātou. Mai leo se whamtalanga leo o te tusia i. E le aise mea ngalo i le tua. Pea ai wa ai le whaiupu e fitu. Nai e le whaupunga whapea. Mase me ripa. O lona winga o lea tala. Po ao tātou whale tonu. E moni e whama ngalo i tātou e le tua. Ai le ngalo i le tua. Wha ingoa e mose, whai mai le tua mose. Wha ingoa le mele ia me ripa. Wha ingoa o le mele po le no fuanga le ia mase. O lona winga mase o le finau i le tua. Me ripa o lo tofo i le tua. La se tofonga o whai mai ele tusi pa ia te i tātou. Whai mai le tala le tusi. O le tofonga o fesili Israelu. Pe iai e ova ia te i tātou. Aia whai loa e le tua, ia Israelu le vai e tafe mai, mo i tātou te whiinu ai, a o lea lava tātou te fesili, e iai e le tua ia tātou. E iai e le tua ia te oe, iai le tua ia te au. Ai au te manao e tau ia te oe, o mea uma lava o le soifuanga nei, e iai le tua. Pau lava le whamtalanga, e ino le tua e le anga sala, ai a lofa ia te oe maa. O le iai o le tua e mai alea manoa mo oe maa.
Se o tātou talia ai, i le whātua Iesu ke riso lo nalo. Le papa sa i riorepa. Le papa sa tu ai le atua. Ai tai ai Mose ina iau mai le ola. Ina iau mai le nganga pa ia mo i tātou. Mai le tala Iesu o i utaia. O i karilaia e whaatali ai o te alu na wina mai lea. O le fesili mo i tātou. Ua ia te oe le nganga pa ia. Whatasi ai male lapata inga o se whautuanga lau tau au auna. Ta lia le nganga pa ia i lou loto. E le whaingo fie le alu le langi. Whai mai nisi o manatu bo o mawhauwhaunga i nisi o teimi. Whaingo fie ale alu le langi e wana o le talia o Iesu. Sao? Na o le talia o Iesu e te sao ai le langi. Peitai e whape feo na whaatino lo uala ai le soifua ai o ke riso. O me whaia na tātou whaatino ina ke riso i to tonu ia te i tātou. Pena na tātou pese a ua tātou talia ina Iesu. Ai olo o tātou whaia lava mea tātou te loto iai. Mea na e leo no whaia tu e le whaingo fie. E le whaingo fie lau sa vali e tusa o lea fionga le tua. O ina e loa ai ta ua o e whatua tua i le li. Pe iau na whai mai o le apostolo i le kale sie kolnito ia fua whale nganga. Ia e maua lea lofa wha maoni mea uma wha pena o mea nā tau le tua. Mai leo le tala. Pe iau nou ta ua o le pule le atua ua whai maautu le nei tai au. O lana pule e whai lona fina ngalo o tuto o tasi. I le aise isi e ma whai o na suia le pule le atua. A o le pule le a safisilingia e le au whai taulanga ma toe ina Israelu. Whai mai le fisili, Iesu. Whai mea mai le pule nai whai ei lau au malau ngadwen. O aina watu ia te oele nā pule. Whai mai le tala Iesu. Au fisili et foila ia te utok. Pea na tātou whai tau na tusi. O le baptisonga Ioane mai le langi pe mai tangata. E o tātou malama le lei se tari. E maa fua na le ngana le tangata o na olona pelo ngia o le atua. Pea le winga o lau tala. O le winga o sau whamtalanga ua sila fia e lau whaitaulanga ma le auto i ina Israelu. Iesu ke riso malana tau tinonga o i o le alo le tua soifua na fio mai le langi. Peitai. Tātou te ena. Tātou te le mana nao e whaingoe Iesu o le alo le tua soifua. O na lātou fesili lea i le pelo ngia o le tua. Whautuanga mo i tātou. Aua tātou te pelo ngia ina le tua. Aua tātou te tala pe pelo i le tua. Le anga e sila fia i le tua lous fina ngalo ma lo loto. Tātou te fiu e alo pei ona whao ngā Israelu i le amatanga. Lea sa au whai atua e le anga sala Israelu. A lalau te sila fia mai loa e fōai e le tua le vai. Ai whai mai le whamtalanga e iei o vai a te i tātou. Lo wā inga le nei fo i tai au. Ta ria le nganga pa ia o le fsoswani. Fola e le tātou wadi. Le nganga pa ia lna le ua tātou iei le teimil nei e tau o le teimi o le iunga. O le teimi o le nganga pa ia a uma o na tātou vāva ai lea i le teimi o le sitia ifo o le tātou wola. Sitia ae o i tātou. Tātou te whetai iai mai Iesu ke riso le vani mo nimbo. Whai mai ai le tusi pa ia. E leo se tala a. O le tala le tuspa ia a ma vale te ese o no tau si le fia lea. Whai mai Iesu a whai o i aso ia e mili fa fine e toa lua e a vele toa tasi a e tuu leisi. Tātou te iloa uma le tua.
tātou te au na fo i le tua. Pei tai o le tua e pule i le mea e iai i tā ua. Pei tate i le langi, pei tate i le lalo langi. E ala i lea, tātou te lia ina o Iesu Keriso. E si le fia i le tua, le moni o Keriso i lo o soifua, ma so uola, tu rau. E si le fia i le tua le mena i eilo loto. E si le fia i le tua lo wha moe moe, ua na o le tua, ua na o Iesu Keriso e te ola ai. E te le soifua e whaavavau, ini ngā luenga o le tino nei. Ai te soifua e whaavavau, i lou whātua tua i lona maliu, ma lona toi soifua manu malo mai, pe o na iai le nei tai au. Le a tātou toi whaamana tuina foi i le nei masina, pe au na poloa i Iesu, i au tau whaia le nei mea, ma whaamana tunga ia te au. A so umatou te ai le nei areto, ma inu le nei ipu, tau te whaai loa tuai, le maliu o Iesu se ia fio mai o ia. Anga le leile tua i lau whaafonga. Whaasao se ngana o se, whaatonu fo i se whaale tonu. Ono Iesu. Amen.